Şey edeceğim. Su olmaz. Kızdırayım. Az koyamaz. İçmiyor. Öksürük göğüs yumuşatıcı. Mesela valla sesim gitti, şeyler gitti. Biraz da zeytinyağı. Bu şehire gidip gelmeye Bu da zeytinyağı. her seferinde bir şey bulaşıyor, geçmiyor bu da ne biçim. Bu da bak pekmez, zeytinyağı. Ha, bu ne ya? Öksürüğe mi iyi geliyor? Öksürüğün ya. Şuranın Sese de iyi geliyor. Değil mi? Yumuşatır. Göğsü yumuşatıyor da. Başka ne koyacaksın içine? limon sıkacağım. Kızdırayım dedim. Pekmez, limon, zeytinyağı. Bunda tüm ilaçları kullanıyor, bir şey de yaramıyor ya. Güzel oluyor bu. Ağzımı ne yumuşatır. Ya boğazı yumuşatıyor, göğsü rahatlatıyor değil mi bu? Zeytinyağı yumuşatıyor, pekmez kestiriyor. Limon da iyi olur güzel. Öksürük için. Şunu Bu da geçmeyen bugünlerdeki salgını birebir annemin çözümü bu da. Benim ses de çıkmıyor artık Bu zaten. kimin yuttu bu bardak?